Sutkhawm ngeingei in ah, i thupi diak hong kin nak leh, Lai Siangtho mun dang ah tai het lo a mate, in ah Rom sung mah, kum tangtang in tua, in sak nuam ing. Topa kammal Lai Siangtho sim nuam ing. Rom a lian 3, a neu 21 panin ah 26 sim ding. Ahi hangin thukham le kamsang thei in teci a pan bangin Pasian in thukham loin hong piak dikna tu-in hong kilang zo hi. Pasian in Jesu Khazih upna tungtawnin tua dikna mi khempeuh hong pia a, a um mi khempeuh in a ngah hi. Tua ahih manin kilamdanna a om kei hi. Bang hiam cih leh mi khempeuh mawhkhin uh a, Pasian minthanna cin zo nawn lo uh hi. Tua ahih manin Pasian in Khazih Jesu hong tatkhiatna tungtawnin Pasian in amau hehpihna thupha tawh man ngen loin midik a hong tangsak hi. Pasian lungkim nadingin Jesu sisan luanna tawh upna tungtawnin mawhna a mai theih nadingin Pasian in amah thoihna in a hong pia hi. Hih in a beisa hun a kibawl mawhnate Pasian in it kengkai in dan a piak lohna in amah dik ahihna a kilatsak nading le tuhunin zong Jesu a um mite dik a tansakna ah amah thumanna le a dikna a kilatsak nading ahi hi. I simte Topa kammal tan kicet Topan pang pia hen. Thungen ni. Ina Pasian, hehpihna Topa, lungdam ngei. Zan ina Topa Pasian, na tate siangtho kitenna, mopoite nangmah hun khempeuh nong uk a, hun khempeuh nang i cih bangin ah nong gualzawhpihnate lungdam kong ko hi. Minthanna, phatna, ukzawhna, gualzawhna khempeuh, pahtawina khempeuh nangman tang ta in. Pa Pasian, tu-in ah kei na tapa, Topa na tate mai-ah, O Rom a lian 3 a neu 21 panin ah 26na na kammal Lai Siangthote pulak dingin ah ka kling a, kei pilna kei siamna hi loin na kammal Topa nong mawhsa in nungta in gamtang in, o lang nih hiam nang sau sangin zong hiam zaw in ka guk a tang dongin a Topa a pai Topa na kammal ahi mah bangin a za ngai na tate adingin ah nuntakna tui nuntakna na san ngiat ta in. Kei na tapa muk le kam nangmah man hong zang inla, o nangmah man ka lungtang hong kem in, ka muk ka kam nangmah man hong uk inla, ka ngaihsutnate nangmah man lam hong hilh inla, o nang i deih thute hong gensak in. Kei na tapa mahmah adingin zong Topa Pasian nuntakna an nuntakna tui hong hisak inla, hih mun panin ah Topa ka ciah khit tak ciangun ah, o Topa nang i ompihna le nang i khankaknate tangsa in, o khat zong sih thei loin Topa nang ciahsak ding lunggulh in, hun khempeuh Jesu Khrist min suangin ah nangmah tawh a kawmin thu kong ngen uh a, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Ina nungkal in ah Rom a lian 3 a neu 9 panin ah 20na i kikum khawm a, tua munah i kikupna ah mi khempeuh, Judah mi hi taleh, Gentile mite hi taleh, mi khempeuh mawhna khutnuai-ah omin, Pasian mai-ah kuamah a hoih zo, kuamah i om loh lam nungkal in ah kikum khawm a, i mihing pianzia limlim in ah luahsuk mawhna, Adam mawhna tawh i mihing pianzia limlim omsuksa hi-in, mi khat beek midik i tan lohna, khat nangawn midik i hih lohna, khat nangawn a hoih i gamtat lohna, khat nangawn in Pasian i zon lohnate nungkal in ah kikum khawm hi. Pasian mai-ah kuamah kidiktat zo loin, kuamah kihoih zo loin, Pasian nangawn a zong kuamah ei mihing pianzia limlim ah om loin, Judah mite hi taleh, Gentile mite hi taleh, mawhna khutnuai-ah omte i hi hi. Tua bek tham loin ah eite mit mahmah zong Pasian kihtakna limlim om lo ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Tua hangin ah ei Pasian thu um lote zong hi-in, ei Pasian thu umte mahmah zong nungin na kong gen mah bangin i Pasian pen it mahmah le kihtak mahmah ding i thuah ding hi ci-in ah kong gen a. Ei Khristiante in ah Pasian thumsate nangawn in ah Pasian pen i kihtak ding a kilawmzat a kihta lo i hih manin ah i sep i bawl loh ding, Pasian thu tawh kituak lo kampau mukpau ahi zongin ah Pasian deihna tawh kituak lo gamtatna, i gamtat khakna pen eite mit ah Pasian kihtakna a kilawm ding zat a om lohna hangin ah kei bang ka mu hi. Tua bek tham loin ah Pasian mai-ah thukham zuihna tawh kuamah in ah diktatsakna kingah lo hi. Thukhat in gen lehang, thukham zuihna tawh kuamah in ah hotkhiatna kingah lo hi. Thukham in ah hong theihsak thu pen bang hiam cih leh mawhna bang dan hi a, mawhna bang hiam cih thukham in ah hong lak thei hi. Ahi zongin ah thukham in nang le kei i mawhna panin ah hong honkhia zo lo hi. Hong honkhia thei lo hi. Tua ahih manin nung in ah kong gen in ah bang gen ka hiam cih leh thukham in ah a gennopna bulpi in mi khempeuh in ah Jesu Khrist i nuntakna ah i kitangsap lam hoih takin ah hong gen zaw hi ci-in ah nung in ah kong gen hi. Thukham in ah eite hong honkhia zo lo. Thukham in ah i mawhna hong maisak thei lo. I mawhnate hong sawm siangsak thei lo. Ahi zongin ah thukham in hong lah in bang hiam cih leh mimawh i hih lam hong kitelsak a, hong musak a, i mawhna pan hong honkhia ding Jesu Khrist i kitangsap lam zong thukham in ah hong gen hi. Tu-in ah a neu 21na pai lehang. Ahi hangin thukham le kamsangte in teci a pan bangin Pasian in thukham loin a hong piak dikna tu-in a hong kilang zo hi. Thukham le kamsangte in ah teci a pan uh thu pen Pasian thukham loin a hong piak dikna hotkhiatna thu hi a, tua thu pen tu-in ah hong kilang zo hi ci hi. Thukhat in gen lehang, Lai Siangtho thuciam lui khempeuh in ah a kawk bulpi pen Jesu Khrist hi. Thuciam lui khempeuh kamsangte nangawn in ah a gengen Emmanuel Pasian, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, Isaiah ah ama min Emmanuel kici ding hi cih khawng a gengen uh pen Jesu Khrist a gen ahi hi. Tua mah bangin ah hih tengah thukham le kamsangte in ah teci a pan mah bang un ah thukham loin Pasian in ah hong piak dikna pen tu-in ah hong kilang zo hi ci-in ah Topa kammal in gen hi. Nungkal in ah i gen khin a, thukham in ah a gen nop bulpi den nong gen khin ing in, Jesu Khrist mimal nuntakna kitangsap lam hong lak hi. Bang hiam cih leh thukham in ah mimawh i hih lam hong gen in, ei i hoih loh lam hong gen in, ei i hoihna tawh zong hotkhiatna i ngah loh ding lam pen hong gen hi. Thukham tampi om in, gentehna in ah Judah mite in ah thukham pen 613 nei uh hi. Topa kammal in bang ci hiam cih leh, 613 a neih lakah 612 zui zo in khat a zuih zawh kei leh mimawh hi veve hi ci hi. Tua ahih manin i thukham zuihzawhna hangin diktatsakna, Pasian maipha, ahih kei leh Pasian hehpihna, ahih kei leh hotkhiatna a tang zo ding, a ngah zo ding kuamah i om kei hi. Ahi zongin ah Topa kammal in bang ci hiam cih leh, thukham loin ah Pasian hong piak dikna hong kilang zo hi. Halleluiah. Tua pen Jesu sungah om hi. Tua pen Jesu sungah om hi. Kamsang Isaiah in zong a gen thu pen tua mah ahi hi. Isaiah a lian 53, a neu 3 panin a 7na ah, amah kisimmawhin mite in nial uh a, dahna tawh a kidimpa le gimna a thuakpa ahi hi. Mite in en nuam loin a maitang uh a humsan mipa bang hi a, amah kisimmawhin eite in amah i thusim kei hi. A man takpi in amah in eite gimnate thuak a, eite dahnate a pua hi. Ahi zongin eite in amah pen vuak a thuakpa, Pasian in satin a bawlsiatpa hi ci-in i ngaihsun hi. Ahi zongin eite thupalsatnate hangin amah kiliamsak a, eite khialhnate hangin kisatnim hi. Eite nopna dingin amah in dan thuak a, ama liammate hangin eite in damna i ngah hi. Eite khempeuh tuu bangin lam i pial khin hi. Eite khat ciat in eima utna ciatah i pai khin hi. Topa in ama tungah eite khempeuh khialhna a suan hi. Amah kinenniamin kigimsak a, ahi zongin amah kam a ka kei hi. A kigo ding tuuno bangin amah kipaipih a, a mul mette mai-ah a ham lo tuuno bangin amah a kam a ka kei hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, thukham zuihna tawh kuamah in diktatsakna, hotkhiatna, Pasian hehpihna kingah lo hi. Kamsangte le thuciam lui in hong gen nopin tua hotkhiatna pen Jesu sungah om hi ci hong gen hi. Dena ka sim Lai Siangtho in zong ei tanga Jesu in hong thuakna khempeuh hong gen hi. I khialhna hangin aman gim hong thuaknate, i mawhna hangin amah singlamteh tungah kikhainate, a nuntakna hong piaknate hong gen hi. Pasian in thukham loin dikna hong pia cih ciangin, thukham siksan loin, thukham suang loin, Jesu Khrist tungtawnin, Jesu Khrist i upna tungtawnin dikna hong pia cihna hi. Tua dikna pen ei dikna hi loin Jesu Khrist dikna pen, tua Jesu Khrist in eite tangin hong thuaksak khit tak ciangin, ama hoihna ei hoihna hong hi ta, ama siangthona ei siangthona hong hi a, ama dikna pen ei dikna in Pasian in simsak hi. Tua ahih manin i suah tunga kipan midik a tang hi lo hi hang. Jesu Khrist hangin midik a tang hi hi. Pawlkhat in tua ahih leh thukham a maimang hiam, thukham a beimang hiam ci-in pawlkhat in dotna om kha ding hi. Pasian in thukham loin dikna hong pia cih ciangin thukham beimang maimang cihna hi lo a, nung maikal ciah kikupkhop nading a om in cin, thukham pen a kipzaw hi ci hi. Thukham pen a kipzaw hi ci, tua pen maikal ciang hoihtakin sut ni maw? Maikal ciang hoihtakin sut ni la. Galati a lian 2 a neu 21 ah, Pasian hong hehpihna thupha ka pampaih kei hi. Bang hang hiam cih leh thukham zuihna tawh dikna kingah hileh Khazih sihna in a mawkna a suak ding hi, ka ci hi. Hih tangah zong hoihtakin Topa kammal in gen hi. Pasian hehpihna, Paul in Galati laikhak sungah Pasian hehpihna thupha pen ka pampaih kei hi. Bang hiam cih leh thukham zuihna tawh dikna kingah hi zenzen leh singlamteh tungah Jesu Khrist hong sihna pen a mawkna suak ding hi ci hi. Nu le pa, u le naute, ei hoihna suang se loin, ei hihna suang se loin, Jesu hong sepsak Jesu tungah i upna ngah lehang tawntung nuntakna i ngah ding hi. Zanin ah zong mopawi ah ka gen a, Jesu in ei hoih manin, ei siangtho manin, ama thukham i zuih zawh manin, ama thu i man zawh manin hong it ding hi zenzen leh ama itna a ngah ding khat zong i om kei hi ka ci hi. Ahi zongin Rom a lian 5 a neu 8na, ahi zongin mimawh i hih laitakin Jesu Khrist hong sihna tawh Pasian in amah hong itna hong lak hi ci mawk hi. Ei hoihna i suan ding bangmah om lo hi. Nung in ah zong kong gen khin a, hong gen kikkik lai ding hing. Sang naupang khat in ah a siapa kiangah pai-in, "Sia aw, hotkhiatna ka ngah nadingin bang sem in ah hih ding ka hiam?" a cih tak ciangin a siapa in ah, "Na zekai lua ta hi," ci hi. Tua tawh a siapa in paisanin a sang naupangpa zong sangkah dingin va pai a, a sangkah dingin a pai kawmkawm in ah, "Na zekai lua ta hi," cih kammal in ah a lungsim na sukha ahih manin ngaihsunsunin a sangkah nading panin ah pai kikin a siapa kiangah, "Bang hangin ah zekai lua ta hong ci na hi hiam? Ken ka sep theih bangmah om nawn lo hiam? Hotkhiatna ka ngah nadingin ka sep ding bangmah om nawn, bangmah kisem thei nawn lo ahi hiam?" a cih tak ciangin tua a siapa in, "Jesu in ah tuma kum 2000 lai-in sem khin ahih manin nang sep ding bangmah om lo, up ding bek ahi hi." Halleluiah. Zekai lua ta a cih tak ciangin Jesu in hong sem, hong sepsak khin hi. Jesu in sem khin ahih manin nang sep ding bangmah om nawn kei, nang sep ding upna ama tungah na neih ding bek hi. A neu 22na ah, Pasian in Jesu Khazih upna tungtawnin tua dikna mi khempeuh hong pia a, a um mi khempeuh in a ngah hi. Tua ahih manin kilamdanna a om kei hi. Pasian in mi khempeuh hotkhiatna dikna hong pia. A hang in leitung mi khempeuh in tua hotkhiatna, tua dikna kisam. Bang hiam cih leh, a beisa i kikupkhopna ah Pasian mai-ah mi khempeuh mawhna, thaman sihna, thukhenna, danpiakna thuak ding vive. Pasian mai-ah deidanna khat zong om lo, mawhna thu ah zong. Bang hiam cih leh mi khempeuh mawh i hih cianga, tua ahih manin mi khempeuh man, tua mi khempeuh man, leitung mi khempeuh in ah hotkhiatna kisam i hih manin Pasian in ah tua hotkhiatna pen hong pia hi. Mi khempeuh. Ahi zongin ah i theih dingin ah Topa kammal in bang ci hiam cih leh, a um khempeuh in a ngah hi. Halleluiah. Mi khempeuh tungah a hehpihna thupha hotkhiatna hong pia hi. Ahi zongin ah a um khempeuh in ngah hi, ci sese Topa kammal in. Tua ahih manin Jesu na up kei leh bel tua hotkhiatna nang a ding hi lo cihna hi pah hi. Ahi zongin ah Jesu na up ngeingei leh nang i sepna tungah kinga lo in ah Jesu sepna tungah kinga ahih manin tawntung nuntakna a ngah na hi pah hi. Na up ni ni, na san ni ni a kipan. Pasian hong piak hotkhiatna dikna pen Jesu Khazih upna tungtawn bekin kingah ahih manin, tua Jesu Khazih a um mi khempeuh in hotkhiatna, tua dikna ngah hi. Ei i sepna, hotkhiatna i ngah nadingin ei i sepna cincia zong kihel lo hi. Ei i hoihna cincia zong kihel lo hi. Bang hiam cih leh singlamteh tungah Jesu hong sih lai-in na mawhna thaman khempeuh ama tungah kisuan khin hi. Tua ahih manin ama tungah nang i mawhna khempeuh kisuan khin ahih manin ama diktatna, ama dikna khempeuh a um mite tungah hong suan a, Pasian in ah Jesu Khrist a etna tungtawnin ei a um mite midikin hong sangin hong sim hi. Pawlkhat in bel ken Pasian um ing a ci zong pawlkhat om kha ding hi hang. Pasian um ing. Tua bel hoih mahmah hi. Ahi zongin ah i phawk dingin ah dawite in zong Pasian um hi. Pasian khat bek om lam pen dawite in zong thei in ah um in ah, James laikhak ah bang ci hiam cih leh, amaute in ah, dawi gilote in ah Pasian khat bek om lam um in ah a ling uh hi, ci hi. Ahi zongin ah dawite adingin Jesu si lo a, mawh nei mi nang le kei ading Jesu si hi. Tuni in ah kong dot nop in, Pasian na um hiam cih hi masa loin, Jesu Khrist, Jesu Khazih umin na sang takpi hiam? Jesu Khazih na nuntakna ah umin na sang takpi hiam? Amah Honpa le Topa in ah na nuntakna na nei takpi hiam? Nu le pa, u le naute, Pasian hong hehpihna hangin Jesu Khrist i upna tawh hotkhiatna, diktatna kingah bek ahih manin tua a sangkim dingin mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia hen. Jesu i up kei leh lah biakpiakna i piakpiak hangin GP pa ni khat ni ciangin ah a mote la ding hong pai ding a, tua hun ciang kihel kha lo ding hi hang. Tuuno mopawi ah pa kha lo ding hi hang. Tuuno mopawi ah i kihel nadingin GP pa Jesu Khrist hong pai kik ciangin ah amah tawh i mankhop nadingin amah Honpa le Topa in ah umin sangin i neih pelmawh kul hi. Tua ahih manin kilamdanna a om kei hi. Mawhna thu ah zong kilamdanna om lo hi. Tena i gen khin hi. Pasian mai-ah mi khempeuh mawh, Gentile mi na hi a, Jew mi na hi a, thukham a suang mi na hi a, Pasian a thusim lo mi na hi zongin mawhna khutnuai mah na hi veve hi. Tua ahih manin ah mawhna dan tawh a kipelh ding kuamah om lo hi. Mawhna dan tawh kipelh ding kuamah i om kei a, Pasian hehna le Pasian thangpaihna a thuak dingin ah a kilawm vive i hi hi. Tua hangin ah kilamdanna a om kei hi, ci-in Topa kammal om hi, hong gen hi. Kilamdanna om lo, deidanna om lo mawhna sungah. Bang hang hiam cih leh ei gamtatna hanga diktatna kingah lo ahih cianga, ei gamtatna hanga hotkhiatna kingah lo ahih cianga mawhna khutnuai mah a kiom hi. I mihing pianzia limlim. Tua mah bangin ah kilamdanna, hotkhiatna, diktatna ngahna sungah zong kilamdanna om lo hi. Bang hiam cih leh mi khempeuh Jesu Khrist upna tawh hotkhiatna kingah bek ahih manin kilamdanna om lo hi. Mawhna sungah zong Topa in ah deidan tuam nei loin, hotkhiatna sungah zong Topa in ah deidan tuam nei lo a, a um mite in ah hotkhiatna ngah dingin Jesu Khrist hong si hi. Judah mi hi ta lecin, Judah mite hi leh amau thukham suang ahi ve. Amau hihzawhna suang. Judah mite lakah a siate uh bang, Pharisee-te bang, Jesu leitungah a om lai-in nakpi taka a langpante na hi sawnsawn lai. Bang hang hiam cih leh amau thukham suang ahih manin. Na nungzuite in ah Sabbath ni-in ah tua a sep a bawl ding kilawm lo hi. Jesu in bang ci, Sabbath a ukpa kei ka hi, ci lel hi. Judah mi na hi zongin, Gentile mi na hi zongin, mawhna khutnuai na hih mah bangin, Topa in hong hotkhiatna zong hong deidan tuan lo a, a um mi khempeuh in a hotkhiatna ngah nadingin, aman hotkhiatna lungdamna thu hong puak hi. Tua pen leitung mi khempeuh ading hi a, ahi zongin a um mite in a ngah hi, ci-in Topa kammal in gen hi. A neu 23na ah, bang hiam cih leh mi khempeuh mawh khin uh a, Pasian minthanna cin zo nawn lo uh hi. Eite khempeuh mawh khin i hih manin ah Pasian minthanna a cin zo kuamah kiom lo. Pasian minthanna cin zo lo cih tak ciangin ah mawhna hangin ah a minthang a siangtho Pasian tawh kigamla cihna hi. I mawhna in Pasian tawh hong khen. Adam le Eve Pasian in a bawl lai-in Eden huan sungah Pasian tawh nuamtaka kikhawl thei, Pasian i ompihna sungah nuamsa thei, nuamsa uh a, ahi zongin ah mawhna hong bawl tak ciangin ah Eden huan panin ah hawlkhiat ngah-in Pasian tawh kigamla uh hi. Tua mah bangin ah nang le kei zong mimawh i hih manin Pasian minthanna a cin zo kuamah i om kei a, mawhna hangin ah Pasian tawh a kigamlate i hi hi. Tua hangin ah Pasian, i mihing pianzia limlim Pasian a zong khat zong om lo. A hoih a gamtat zo kuamah om lo. A siangtho zo, a kicing zo khat zong om lo. Eite mitah Pasian kihtakna limlim om lo. Tua pen i mihing pianzia hi. Nungin ah kong gen khin a, a lungdam huai mahmah thu in bang hiam cih leh lungdam taka um in i san ding. En i zon loh laitakin, mawh nei mi i hih laitakin i Pa Pasian in ah nang le kei hong zong a hehpihna hong pia hi. A Tapa neihsun Jesu Khrist tawh nang le kei hong zong hi. Pasian minthanna cin zo lo a cih ciangin amah tawh kigamla, mawhna hangin amah tawh kigamla cihna zong hi-in, tua khit tak ciangin ah Pasian in mihingte hong bawl cil a hong piak minthanna hamphatnate kitan hi cihna hi. Ahi zongin ah tua Pasian in ah hong piak minthanna, ama lim le mel sunna hong bawl tua minthanna, tua hamphatnate pen bang hun ciang kingah kik hiam cih leh Jesu Khrist Honpa Gumpa sangin Pasian innkuan na hih ciang tua hamphatnate kingah kik hi. Tua minthannate, tua hamphatnate kingah kik hi. Ni khat ni ciangin ah Jesu Khrist hong kum kik ding a, a mi siangthote la dingin, tua tak ciangin amah minthang, amah tawh minthang khawm dingin ah nang le kei hong sam ding hi. Tua hamphatna, tua minthanna pen Jesu Khrist Honpa Gumpa in ah i san ni a kipan a kingah kik ta ahi hi. Halleluiah. Thu khatin gen leng, tapa taimangpa a ciah kik ciangin a pa neih le lam khempeuh amah a hi ta hi. Zungbuh hoih pen kibulhsak, khedap hoih pen, puan hoih pen kisilh kiksak hi. Topa kiangah na ciah kik ni ni, Topan nang piansak cilin hong piak hamphatnate, minthannate a ngah kik ding na hi hi. 24na ah, tua ahih manin Pasian in Khazih Jesu hong tatkhiatna tungtawnin Pasian in ama hong hehpihna thupha tawh man ngen loin midik a hong tangsak hi. Khat vei hong sim lai ning. Tua ahih manin Pasian in Khazih Jesu hong tatkhiatna tungtawnin Pasian in ama hong hehpihna thupha tawh man ngen loin midik hong tangsak hi. Pasian in Khazih Jesu hong tatkhiatna tungtawnin ama hong hehpihna thupha tawh man ngen loin midik a um mite hong tangsak hi. Tua hangin ah eite hoihna hang, eite kicin zawhna hang, eite siangtho zawhna hang, eite in ama thu mangin ah ama thukham i zuih zawhna hang kihel loin Pasian in midik hong tangsakna a hangin Jesu Khrist hong tatkhiatna tungtawnin ama hong hehpihna tawh a um mite tungah tua diktatna hong pia ahi hi. A telsiam Topan thupha hong pia hen. Khazih Jesu hong tatkhiatna le Pasian hong hehpihna thupha tawh Pasian in man ngen loin midik hong tangsak ahi hi. Midik hi ci lo ai maw, i tangah midik hi ciang tawh khawl lo. Midik hong tangsak. A deihna kibang lo hi. Pasian hehpihna midik na hi hi ci le pen nang i dikna ahi ve. Ahi zongin ah midik hong tangsak hi. Tua ahih manin Jesu Khrist in ah mawhna thaman sihna singlamteh tawh i mawhna khempeuh hong puaksak a, a sisan manpha hong bua-in i mawhnate hong sawpsiangin, aman mawhmaina hong pia, tua Jesu Khrist na up tak ciang nang i dikna hi loin Jesu Khrist dikna pen nang a dingin hong simsak in ah na hong tangsak cihna hi. Tua diktanna pen nang a hi lo, Jesu a hi. Jesu Khrist hangin diktansakna ngah, midik in ah Topa in na hong sim cihna hi. Tua pen kuaten ngah hiam cih leh Jesu Khrist umin a sangten ngah hi. Pasian in man ngen loin midik hong tangsak ahih manin ama hong hotkhiatna lungdamna thu ah nang hoihna sepzawhna nengcia zong kihel lo hi. Khatvei hong gen kik ning. Pasian in man ngen loin midik hong tangsak ahih manin ama hong hotkhiatna lungdamna thu ah, tua gospel ah nang i hoihna sepzawhna nengcia zong kihel lo hi. Pasian in ah man ngen loin a khawnkhong in ah eite tungah dikna hotkhiatna hong pia hi. Hih tengah ka sim tak ciangin ka khitui hong luangsak in ah lungdam mahmahna, khitui hong luansakna in man ngen loin midik hong tangsak. Tua pen Jesu Khrist hong tatkhiatna le Pasian hehpihna hang. Tua pen upna tawh kingah. Kei hoihna hangin ah dikna, diktansakna ngah ding hi leng, cikmah hun in ah ka ngah kei kei ding a, kawkbang ka hi tawntung hi. Ahi zongin man ngen loin Topa'n a hehpihna thupha hangin ah Jesu Khrist hong hotkhiatna, hong tatkhiatna tawh amah ka up tak ciangin ah midikin hong sangin diktansakna hong pia ahi hi. A Mangpau in hong ci bualbual ning inla, God himself provided the price for your salvation. God himself provided the price for your salvation, which cost the life of his only Son, Jesus Christ. Man ngen lo ahih hangin hotkhiatna hong piakna ah a man pen a man hong sik hi. Nang tungah man hong nget loh hangin, a khawnkhongin hong piak hangin, tua hotkhiatna, tua diktatna pen a man i Topa Pasian mah in ah hong sik a, tua man pen a Tapa neihsun Jesu Khrist nuntakna hi. Tua ahih manin hotkhiatna na ngah nadingin ah Pasian in man hong piak, hong leisa na hi hi. A Tapa nuntakna tawh hong lei na hi hi. Tua ahih manin Jesu Honpa Gumpa a sangsate i hih leh zong hih nuntakna pen nang a hi lo cih na phawk ding i deih hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi na hi hi. Pasian in ah a Tapa neihsun Jesu Khrist nuntakna tawh hong lei hi mawk hi teh. A khawnkhong man ngen loin tua diktatsakna hong piak in a man pen amah mah in ah Pasian man hong sik, tua pen a hehpihna hong it mahmahna hang hi. Thukhat in gen lehang, ken ka zi it mahmah ka hih manin letsong man, ama tungah man ngen loin ah letsong pia ding. Ahi zongin ah tua letsong ka piak nadingin ah a man pen ken ka piak kul hi. Ama adingin a khawn khong ahi hangin a man ken pia in, a man a umin hong san tak ciang ama a hi thei pan hi. Tua mah bangin ah nang hotkhiatna khawn khongin ah man ngen loin na ngah nadingin, diktatna na ngah nadingin Pasian in ah tua letsong hong piak, tawntung nuntakna letsong hong piak a man pen a tapa neihsun Jesu Khrist ahi hi. Tampi lakah khat hong piak hi kei, a neihsun hong pia hi. Tapa tampi nei in tua lakah khat hong pia hi zenzen lo hi. A neihsun Jesu Khrist, a neihsun tapa Jesu Khrist hong pia hi. Tua ahih manin a thaman a man lian hi. Manpha hi. Ei lam panin ah i sep ding den ah i gen mah bangin thudang om loin tua Pasian in ah hong puak lungdamna thu umin sangin i pom ding bek kisam ve aw. Tua lungdamna thu umin sangin i pom ding ahi hi. En pek khat tawh lei ding cih bang i thei lo hi. Na lei nuam zongin ah hotkhiatna, lungdamna thu kilei thei lo hi. Khazih Jesu hong tatkhiatna tungtawnin Pasian in amah hong hehpihna thupha tawh man ngen loin a khawnkhongin hotkhiatna dikna hong pia zo ahih manin, nu le pa, u le naute, kong hanthot nopin tuni-in hotkhiatna a tang kha nai lo, a sang kha nai lo om leh, tuni-in sangin umin tua hotkhiatna lungdamna thu na pom ta peuh in, na nuntakna kikhel ding hi. Na hihna zong kikhel ding hi. Tua tak ciangin mawh nei mi panin ah Pasian tanu tapa in ah na dinmun zong kikhel ding hi. Zanin ah mopawi ah lia le tang hong hi phot uh ahi ve maw? Ahi zongin ah pum khat suakin nupa ahi khit tak uh ciangin lia le tang hi nawn loin ah nu le pa hi ta hi. Tua mah bangin ah Jesu Khrist Honpa Gumpa in i san masiah pen mawh nei mi i hi a, i hihna. Ahi zongin ah Jesu Khrist Honpa Gumpa i san a, tua lungdamna thu pomin ah i up tak ciangin mawh nei mi panin ah Pasian tanu tapa in ah i dinmun kikhel hi. I hihna kikhel hi. Pasian innkuan i hi ta hi. A neu 25, 26 ah, Pasian lungkim nadingin Jesu sisan luanna tawh upna tungtawnin mawhna a mai theih nadingin Pasian in amah thoihna in a hong pia hi. Hih in a beisa huna kibawl mawhnate Pasian in ip keikai-in dan a piak lohna in amah dik ahihna a kilatsak nading le tu hunin zong Jesu a omte dik a tansakna ah ama thumaanna le a dikna a kilatsak nading ahi hi. Ei mihingte in Pasian hehna, thangpaihna, Pasian thukhenna a damsak zo ding kuamah om lo hi. Ama lungkim nadingin ah i sep zawh, i bawl zawh, i bawl theih ding, i sep zawh ding bangmah om lo hi. I pian limlimin i nu gil panin ah, i nu gil sungah omin, i nu gil sung pan i suak ngek i cih limlim in ah pianpih mawhna tawh a suakkhia hi ta hi hang. Luahsuk mawhna zong kici in, tua tawh a suakkhia ahih manin Pasian lungkim nading in ah i hih theih bangmah om kei. Pasian thangpaihna le Pasian hehna i damsak zawh nadingin ah i sep theih bangmah om lo hi. Ahi zongah lungdam mahmah in ah i san ding bang thu hiam cih leh, Pasian hehna thangpaihna a damsak nadingin ama lungkimsak pen dingin ah singlamteh tungah Jesu Khrist hong si hi. Tua Jesu Khrist pen nang le kei mawhna khelhna hangin ah thoihna in ah Pasian mai in ah pia hi. Thukhatin gen leng thoihdamna, Jesu Khrist pen thoihdamna hong hi hi. Pasian pen a thuman tawntung Pasian ahih manin mawhna tungah thu a khen ding pen ama hihna hi. Mawhna khelhna tungah thu a khen ding a thuman Pasian ahih manin ah a khen pelmawh kul hi. A khen kei zenzen le amah thuman lo hi kik zaw ding hi. Eite i mawhna hangin ah tua mawhna dan hong piak ding pen ama hihna hi zaw hi. Ahi zongin ah nakpi takin ah i gen mah bangin ah i lungdam mahmah ding thu in ah upna tungtawnin i mawhna a mai theih nading le ama hehpihna, ama hehna, ama thangpaihna thoihdam nadingin Pasian mahmah in a Tapa neihsun Jesu Khrist hong pia hi, hong sik hi. Thukhatin gen leng, Lai Siangtho in bang ci hiam, sing tungah a kikhai mi in ah Pasian samsiat mi hi ci hi. Tua sing tungah a kikhai dingah a kilawm mawh nei mi nang le kei hi hi. Ahi zongin ah nang le kei tangin ah Jesu Khrist sing tungah kikhai ahih manin nang le kei thuak ding samsiatna khempeuh, mawhna thaman khempeuh Jesu in ah pia in thuak hi. Tua hangin ah amah thoihdamna hong hi a, Pasian hehna thangpaihna a damsak pen Jesu Khrist ahi hi. Tua Jesu Khrist hong pia pen kua dang hi loin Pasian mah ahi hi. Nang le kei thoihdam nadingin, nang le kei mawhna thoihdam a, Pasian hehna le thangpaihna thoihdam nadingin hong kipia Jesu Khrist in hong piapa Pasian ahi hi. Pasian mahmah in sik cihna hi. Pasian in ah eite hong it mahmahna le hong hehpih mahmahna hangin ah Johan masa a lian 2 a neu 4-na ah, a mun lian, a neu 2 maw, a neu 4 maw, tel lian keng in, khat zawzaw hi in cin. Johan masa a lian 2, a neu 2 maw, a neu 4. Tua munah, amah in eite ading bek hi loin, leitung mi khempeuh mawhna adingin zong amah mah thoihdamna hong hi hi. Eite ading bek hi lo, leitung mi khempeuh mawhna a thoihdam nading Jesu Khrist hong hi hi. Tua hong pia pen Pasian hi. A beisa hunah a kibawl mawhnate tungah thu khen loin ah, ip keikai, thuak keikai in ah, dan pia loin omna pen Pasian dikna a kilatsak nading ci-in Topa kammal in gen hi. Tuhun mahmah in zong, tuni mahmah, tuhun mahmah in zong Jesu Khazih a umte dik hong tangsak a, Jesu Khazih a umte diktatna hong piakna a hangin ama thumanna le ama dikna a kilatsak nading mah na ci hi. Ei hihna bangmah om lo cihna hi. Topa hotkhiatna lungdamna thu sungah ei sep cincia zong kihel lo. Eite tungah Pasian hong migi mahmah nungin, nungkal lamin zong gen khin ing inah, eite tungah Pasian hong migi mahmah, hong lungduai mahmah le hong thuak keikaina, dan hong piak ding hong pia lo inah a ki-ip keikaina, a hangin tuin Topa kammal ah ama dikna le ama thumanna a kilat nading ci-in a beisa i genna ah eite mawhna pan i kisik kik nading hun hong piakna hi i ci hi. Halleluiah. I mawhna bang lianlian inah thu hong khen loin hong thuak keikai, hong lungduai keikai, a ki-ip keikaina a hangin nang le kei kisik kikin Jesu Khrist Honpa le Topa inah i san ding, i up ding a deihna ahi hi. Topa hong pai ding, a thukhen ding a zekai hi loin nang hong it luat manin, nang umin na san ding teh-in na kisik kik a deih luat man hi zaw hi. Peter nihna a lian 3 a neu 9-na ah, eite khat zong kisia loin i vekpi in mawhna i kisik kik ding hong deih manin lungduai takin hong ngak ahi hi. Nu le pa, u le naute, mawhna na bawl ciang, na khelh ciangin na thaltuk pah leulau lohna a hangin nang kisia loin kisik kik inah Jesu Khrist Honpa Gumpa inah sangin na up ding Topa in hong deihna hi. Tua dingin mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia hen. Pasian hehpihna hangin Jesu Khrist upna tawh diktatna, hotkhiatna kinga